Ech begréissen dech dann zréck hei zu enger neier Folg. Jo, do kéinte mer elo soen, gi mer riets oder gi mer lénks? An eng Kéier op d'Kaart kucken. Mer hunn d'Auswahl méi spéit vläit d'Secteuren auszewielen. Mee mir sinn awer hei, mengen ech emol, nach net fäerdeg. Wann Dir Iech da kënnt erënneren, mir hate virdrun, hien ass e bësse liewensmidd, mir hate virdrun, ech gesinn nach hei eppes blénken, dat huele mer nach mat. Hoppla. Falsche Knäppche gedréckt, dat hu mer nach definitiv mat. Kréien eng Kéier e puer där Eeër hei mat. An jo, mir haten e bëssen hei eppes ze man. Nach dohannen, dat kanns de ganzen Deel mol nach op, äh, soll ech soen, op, opkieren, kann ee bal soen op Lëtzebuergesch, einfach mol op déi Sperrung do ewech kréien, do mol eropkommen an dann nach dee Ballon do e bëssen nolafen. Dat maache mer mol als éischt an da kucke mer einfach nach e bësse ronderëm. Feelt eis dann nach e Level. Voilà, do kréie mer dat do lo mol wechgemeet. Ja, mir si och ziele kënnen. Da ee mat lo ass et gréng, dat ass gréng an da geet fort. Also e bësse schon ähm, Geschécklechkeetsgeschicht hei. Kucken, geet dat do duer? Nö, dat geet net duer. Mir hunn dat emol wéinst Secret an dann, jo, kucke mer mat deem Loftballon eng Kéier an d'Kierch ze dréinen. Äh, erop zréck. An dann nach eben nach de Punkt, hu mer e Level gemeet? Da si mer da schon an der Situatioun, datt hei just vläicht 7 Level waren, mir missten d'Reiefolg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 am Fong duerch hunn. Am Fong, well ech hunn iech ja vill Iergendzwou ass dach nach ee Level. Gutt, äh, schwätzt hatt da gär mat eis? Mee hatt huet och keng Loscht mat eis ze schwätzen. Bon, da maache mir nach dat hei. An dann, äh, jo. Ass eben d'Fro, ob mer all Level soss gemaach hunn. Ähm, ginn mer mol erëm zréck dohinner. Dann haben wir déi do Geschicht mat de Ballonen. Wäert jo nach e paar lo äh, dann bestimmt nach rauskommen, wou ech da just mat engem Ballon mech befasst. Wäert dat sinn. Hei war eropzekommen. Da hei hu mer jo en Aussichtspunkt méi spéit. So, déi hat mer scho bal erëm verpasst. Da geet hei virun. Also mir maachen eng Kéier en Tierche ronderëm déi ganz, äh, de ganze Sektor hei. Dat hu mer eh krut. An hei erëm zwee. Kuerz kleng Situatioun, déi kënne mer iwwersprangen. An do, okay. Do si mer da mam Speed bëssen komm an Schwieregkeeten. Mee mir hunn do nach eng Passage, wou net opfalen. Laat mal kucken, dat emol war hei. Kënne mer einfach sou sou hei driwwer sprangen, ass dat vläicht d'Léisung? Ech huelen un, datt dat d'Léisung ass. Maache mer déi mol ewech. Do ass nach eng Schriftrolle. War dat Loftballon? Oder hunn mer déi einfach elo esou fonnt? Ähm. Also mir liesen Splatsfield Hipsters. Des Trio oder sou ass sinn eis 3 déi mer jo kennen vun de Storyen, vun de Geschichten erzielen. An är sinn se, mir mussen eis d'Ouermuschele wäschen. Tsurumi Syndicate tranchéiert och ganz schéi Beats. Ja, bonjour Eric, och Frankräich, Frankfrësch, lokal aus Flatzvill Produktioun. Agelauschtert, léif Kanner, dat Syndicate bleift ni laang op der leschter Plaz. Also se sinn net sesshaft souzesoen. An do ass eben d'Fro, hu mer dee Vollot elo gemeeschtert oder musse mer nach eng, mir maachen emol eng Kéier, géif ech soen, an zweete Versuch. An do eben elo den Trick herno huelen, do laanscht ze sprangen, hei erop ze sprangen. An da kucke mer, wéi, wat mer nach punkto Levels hei musse maachen. Iergends hunn ech d'Gefill, mer si grad hei scho mam Sektor scho fäerdeg. Dann hunn ech e bësse mech hei verkalkuléiert. Ka virkommen. Ass eben d'Resultat, wann ee blann eppes spillt. Sou, gläich ass eng Kéier déi Passage nach e bëssen Frigo wennen. Dat heescht, mengen ass do gewiescht. Okay. Ah, kann man net méi drun, well mer ze laang gewurschtelt hunn. Also nach eng Kéier, also mir musse sou do ronderëm sprangen, well mir rutsche soss erëm of. Also dann vu vir. Dat heescht mir de ganze Park scho fir een Loftballon. Mee och net schlecht. An eng Fro un dech, Erik, ech kucke grad net, mee kann et sinn, datt de Sektor Nummer 3 just 7 Levelen hat? Oder ass de roude Ballon haut net versteckt? Nee, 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 ech wëll net. Ah, Gott, dat ass. Ja. Falsche Knäppch gedréckt. Ähm, ja, du hues elo näischt geäntwert. Dann hues du nach eppes fonnt. Nehmen wir mat. Da muss man dann gucken, wou huet dat Ganzt ugefaangen. Do ass et net gewiescht. Jiddefalls, et feelt eis nach dee Ballon, wéi et ausgesäit. An ech sinn d'Gefill, dat nach ee Level vläit kéint awer feelen. Dat ass den Eeballon, da gi mer erëm zréck. Kënne mer esou doriwwer sprangen? Nee, kënne mer net. Zréck. Ja, ech hu grad den Handy net bäi mer, dofir ass meng Fro un dech. Äh, has du d'Méiglechkeet, dat eng kuerz ze checken? Komm ech do iwwer. Probéiere mol dat do. Also dee Ballon gi mer net op, dann hu mer vläicht herno ganz flott mat engem Loftballon eis befaasst hunn, och net schlecht. Dat heescht dee béise Loftballon-Part, da kritt en och eng Kéier ganz Part. Mol kucken. Voilà. Also net de Feeler maachen, do drop ze sprangen, einfach hei laanscht. An dann nach zwee Stéck. Also an der Zäit, wou ech mat de Lochballonen am gaange sinn ze diskutéieren an ze poteren, kanns du eng Kéier, wann s de wëlls, kucken, wat deng App gesot huet. Mäin Handy grad läit, weess ech elo éierlech gesot och net. Komm schon. An hu mer d'Schriftroll nach krut. Jawohl, dat klappt. Ähm, domadder hu mer dann nach eng weider Schriftroll krut. Morelenzähmen liicht gemaach. Geheim Danzen, Äppler, Geheim Danze vun den Honor Clans, éischten Danz, den dréchene Buedem naass maachen wéi e klenge Summerreen, zweeten Danz, mat engem Wierbel wëll Wänn vun der felseger Küst ruffen, also Wand, pardon, Winde ass dat jo. Final 100 Muräne fléie ronderëm. Suivéier hinnen no an dat geluefte Land. Also do gesäit mer dann de Morene, Morene kommt bëssen an Salut ei Hexer. Do ass e Plaz eng Reklamm fir streamers.lu. Wann dir streamt, kënnt der do roueg eng Kéier erakommen. Dat ass souzesoe gratis Pub an och cool Events déi se maachen, fir datt ech net d'Méiglechkeet hat fir matzespillen. Sou schlëmm si se awer awer net, Mister Goofy. Ganz huet hien dann elo ee Spréng ass hien zit. Alles gutt. Also mir hunn dann hei Ja, mir hunn awer möglich Verstecker. Also mir hunn nach vill ze maachen. Mir hunn awer soss bal alles entdeckt. So, et kann et gutt sinn, datt mer elo wierklech e Part hunn, dee mer kee Level hätten. An ech giff kucke wéi vill, mir hunn elo 8 Minutte gespillt. Da giff ech ausnahmsweis an den nächste Sektor goen. Wann ech de Sektor nach fannen. Ech giff do den éischte Level spillen. Da kritt der dono alles um nee gecut, wa mer de Level ofgeschloss hätten, hei déi Welt. Do bis de Sektor. Level, Level. Da ginn wir Richtung Sektor 4, gucken, ob wir do eng Cutscene vläicht kréien. Dat kréie mer net. A mir schéngen einfach kënne virun ze goen. Dat heescht, mir maachen ee Level vum neie Secteur. An dann ass de Stream quasi eriwwer, also de Part. An ech schneiden einfach herno einfach alles drun, wat mer nach net entdeckt haten. Well wa mer ee Part ouni Level hätten, wär e bëssen dohigehäit, déi ewechgeschmass. Dat mer hei einfach den éischte Level huelen, dee mer fannen. Dem Original, dat heescht, do gëtt och e Bossfight da méi spéit. Do kënnt e mega staarkt Signal, dat muss de Bopi sinn, mee den ass awer elo nach net haut. Oh Gott, mir ginn eis e Level hei sichen. Ah, do gedeit den éischten, dee mer fannen, den éischten, deen eis an d'An spréngt. War mol hei einfach, wat geschitt do? Näischt. Ass hei e Level direkt verstoppt? Nö. Ass hei e Level verstoppt? Wäert man nach kee Level hei fannen, dat kann ja bal net sinn. Huele mer de Sticker da mat. An wéi gesot, nächste Part, da fänke mer hei un. An da kucken ech eben méi spéit am Stream, wéi mer einfach déi do Level fir Level ze hunn. Sou, déi éischt Level vum Park, Blätter vum Murum, Propellerplattformen an Zil erreechen. Da gi mer deen als éischt maachen, hu mer wéinstens ee Level gemeet, wa mer elo wierklech d'Situatioun hätten, mir hätte elo an der drëttem Sektor kee Level méi gehat. An da maache mer dat als Ofschloss an da kritt alles ugekat an nach entdecken. Also notzt Propellerplattformen an Zil erreechen. Mir huelen eisen Held, Heldenausrüstung hei. Da kucke mol wat dat do ass. Ah, dat sinn déi. Okay. Ja, mir sinn nach vläit sech drop stellen, wann dat benotzt. An dann virun. Okay, dat heescht, hei kämpfe wir mal als éischt. Dann eis Rüstung schon futti, war mal kurz. Nee, dat schéngt dann Propelleren ze sinn, déi eis bëssen hei ähm, gewise ginn. Vierte Sektor, déi weisen eis Propelleren och mol net schlecht. Okay. Deen ass do laanscht gesprong, mee lenkt en of an mécht eis do keng allze vill Problemer. Also mir gesinn an d'Propelleren och déi ähm, ja okay, dat geet esou. Ech mengen den Trick war ëmmer deen do. Kann hei erofsprangen. Jupp, dat kenne mer nach aus den ale Splatoon-Deeler. Elo hänke mer vun de Scheiwen eriwwer. Hallo? Ah, merci Spill. Wäre witzeg gewiescht, wann hei äh, lost gewiescht wieren. Jo, 7 Levels. Okay, merci fir d'Konfirmatioun, Erik. Ähm, dann hu mer dat gemeet. Dann maache mer wéinstens hei nach e Level an dann hutt Dir elo am Stream herno d'Méiglechkeet matzekucken, äh, wann ech den drëtte Sektor do kompletéieren. An hei war elo schonn den Ofschloss vum Éischten Deel vum Level. Kucke mer mol wéi et hei elo viru geet, ob do elo eppes geschitt. Net allze vill. Do hu mer just einfach Géigneren. Maache mer mol hei emol op. Kucke mer wat hei nach sou leeft. Also ja. Kritt Propeller gewisen, dat ass e coole Gimmick, coole Feature. Hei muss een awer eben dat do mol eng Kéier maachen, jo. Ginn mer mol eng Kéier bëssen Gesellschaft sichen. Sou, zack, zack, zack. Do ass nach een. Hien dréit sech ëm. Mister Goofy mécht och säin Dingscht. An dann, äh, jo, war et dat da schonn, hunn ech d'Gefill. Just d'Fro ass, wéi komme mer do drunner? Hm. Da geet schon mal, also komm nächst sie do. Kënnt der mir erof? Ech kucken eng Kéier awer mol déi Zeen un. Ah, do, ja, wéi komm ech do drunner? 10 Stonne méi spéit. Also das no de Propellere sinn extrem lues. Déi sinn wierklech lues. Méi lues wéi mäi Mikro déi lescht Wochen a Méint. Mee iergsi hunn ech d'Gefill, mir kréien dat do net méi, kommen da net méi drun, well mer hei keen Propeller méi elo direkt hunn. Bësse schued, mee bon, dann hu mer eng Kéier d'Eeër verpasst. Ech gesi och soss néierens esou e Propeller vun der Luxair, déi mer geklaut hu, sou ech am Geck. Nee, nee, also ech hoffen, wann Dir elo flitt, datt Der net panikéiert a sot, ech hätt Propeller geklaut. An eng Kéier hei drënner. Déi sinn hoffentlech nach all drun. Hoffe mer mol einfach. Net dat iech eng aller Zeitung steet, iergend Topert huet Splatoon Let's Played an huet dowéinst e Crash bei der Luxair verzaapt. Also dat wär scho bëssen too much. Ech hoffe mol einfach, et huet keen nogekuckt vun der Luxair an e geet einfach elo Propeller erof. Schrauwe vun de Fligeren. Wann ech géif war dat net, also bitte nicht nachmachen. Gëtt jo ëmmer sou schéin. Ähm, also e bësse blöd, wat mer do maachen. Kucken wir hei. An hei ass elo interessant, dat heescht, do muss mer elo zickzack. Ähm, voilà, zickzack, ja, wäre mer scho bal erofgefall. Zickzack hei iergendwéi un d'Zil kommen, ne? Dat heescht, do e bësse mol waarden. Zwee direkt mathuelen. An hei dann ja, déi Plattform nach vläit erofkréien. An hien hei net ze vill ronderëm satze loossen. Gutt, dee Level hu mer dann ofgeschloss, wéi et ausgesäit. Mol denken ech näischt verpasst. Mir hu mindestens ee Level haut gemeet an dat ass vu mir, et deet mer leed op menger Säit aus vun schlechtem Organizing punkto Sektor 3. Ech si e bëssen iwwerrascht, dat dee Sektor just 7 Levelen der soll gehat hunn. A mir maachen eben elo hei erëm d'Kéier Richtung Sektor 3. Ech weisen iech dat och eng Kéier, dat een esou ka vu Sektor zu Sektor zrécksprangen. Dat heescht, mer ginn hei op d'Steierkräiz a mer ginn dann, jo, wann ech gesinn, dat do muss de och elo fräischalten, soss kënns de guer net, kanns de Sektor guer net ofschléissen. Dat heescht eben am Kloertext, de Part ass lo offiziell op Youtube eriwwer. Op Twitch geet de Spaass elo viru fir de Sektor hei ze finishen op 100 Prozent. Dir kritt dann op Youtube e klenge Best of gläich geschnidden vu mengem Gesiss a Gesouers fir de Level hei op 100 Prozent ze kréie fir ofgeschloss ze hunn. Ech gesinn d'Leit kënnen awer an den Chat schreiwen. Obwuel se net sollte schreiwen. Gottes Wëllen. Soit. Dat war et fir dëse Part. Ech soe Merci fir d'Nokucken an da geet elo op Twitch hei virun. Punkto nach déi Këschten do unerforscht ze erforschen. Merci fir d'Nokucken, bis nächste Méinden an ciao ciao. Wou ech da just hei den drëtte Sektor probéieren ze finishen. Kënnt net alles op Youtube. Just e klenge Best of a mir kucken eben elo fir all déi unerforscht Ebenen do ze erforschen. Et ass sou wéi e gudde Film vun Disney oder vu wéi engem Déngens ass en, Die Wildnis muss erforscht werden. Sou, an hei hu mer schonn den éischten Deel warscheinlech ofgeschloss. Hei ass eppes schonn direkt gutt gemaach, Mister Goofy. Dat heescht, hei muss mer kucken, wann en eppes Grénges fënnt. Bist du gek mat mir? Ah, okay, du kucks. Dat waren d'Glubschaugen, déi e bëssen schlecht waren. An ja, da geet hei, hei hu mer dann elo alles ofgedeckt, géif ech scho bal behaapten. Hie fënnt eppes, de Goofy. Also mir sichen elo Fritte souzesoen, hei. Kuck mal eng Kéier hei. Et ass e bësse vläit langweileg fir iech, ka sinn. Well hei einfach elo Spinnteko, do hu mer da e bësse sou eng Beatbox dat gemeet. Mol ass dat hei de Problem. Ja, mir sinn hei iwwer d'Äis net gerutscht. Mir sinn och prezis rutsche kënnen. Haben och eppes nach entdeckt. Dee mer och mat Snackcoupon, mat dat war de Loftballon, dee mer do verpasst haten. Den, voilà, gi mer mol do erop. An ech mengen, de Goofy ass haut besser drop, de Mister Goofy. Well e fënnt Saachen, déi mer séier fannen. Voilà, Fëscheeër huele mer nach mat. Dee reagéiert erëm, also en ass haut zimmlech gutt drop. Ruschen loossen. Mir hunn alles am Grëff mat dem. Dat ass och scho verscholl. Nice. Ähm, also fënnt Saachen haut vill besser wéi lescht Kéier op deem Secteur. Mee da hate mer och en Secteur mat deenen äh, Mëllech, äh, wéi soll ech soen, déi Mëllech, äh, Molkerei-Ziipsen do. Dat huet wierklech och bëssen äh, Schwieregkeet mat Héichten. Ass gar net fir Voilà, jo, merci, well dat anert gesinn ech kee Sënn, Eric. Voilà, hie fënnt erëm eppes. Gudde Jong. Huele mer alles mat. An wann och nëmme Fëscheeër sinn, déi muss een alt och leider Gottes sammelen a sichen. Do ass elo näischt méi. Och net do. Okay, et gëtt awer esou gewis, datt do eppes da kéint sinn. Interessant, interessant. Dann, aha, do ass e Stéck. Gutt, dann sprange mer erëm zréck. Och do gutt verstoppt. Das ass schon ähm, bësse sou wer suche, der findet. Ass dat elo hei gewiescht, fir erofzesprangen. So. Hu mer dann och erëm d'Fëscheer fonnt. Elo ass meng Fro, okay, do komme mer esou sämtlech och laanscht. An ass déi ganz Passage och schonn do ofgeschloss. Ähm, Ah, ist gut gemeet, Mr. Goofy. Also de Goofy sich grad kritt, den ass net verpasst. Aber wir können dann mit Florian. Jawohl. Da wissen wir alles drauf gecheckt hunn. Äh, das hier die fehlenden Symboler, ähm, die wir brauchen. An da muss ich eben lo just. Wat wëlls du? Hues du nach awer eppes fonnt? Okay, cool, nach eppes fonnt souguer. Ja, dat huet elo net méi gezielt, wéi dat ausgesäit. Soit, dat do misst alles fonnt gi sinn. Da gi mer elo mol nach do eriwwer. Dann hei geet dat och duer mat dem... Jo, dat geet duer. Muss nach e bësse maachen wahrscheinlech. Da siche mer hei nach alles of. Taascht nach alles of. Hei nach déi goldene Mitte. Do nach eech so en klenge Pixel. Den Nummer mengen ech erkundet. Misst dat do jo 100 Prozent sinn, äh, wann den Häkchen do ass. An da gi mer, nee, mir ginn net an d'Optioune, mer ginn an de Secteur 1. Da kucke mer, ob mer do eise Cadeau kréien. An dann, äh, jo, hätte mer 3 Sechstel vum Spill gepackt. Wann dat elo en Ausrufezeechen huet, jep, huet et, tipptopp. Kréie mer eise Sticker fir op de Spind. Ja, ech war grëndlech. An do ass dann den Opkleber vum Ähm, jo, vum drëtte Sektor, dee mer nach eis fräigespillt hunn. Dir gesitt och elo erëm dann am Video nach kuerz eng Kéier opploppe wéi dat um Handy ausgesäit, wann ech den Handy bäi mer hätt. Also am Video natierlech, elo on Stream kritt ech dat leider net hin. An voilà, nächste Méinden dann direkt Sektor 4 an Usproch huelen.